Varena semkahaiwui ngachaili ayet ungmeithuida, kala mathāmeithuida kasem hi mikumona da Bible li tharchā eina kapisangngaida lei. Ithumna laa mashing shākha thumrāda chikowui tuizā tharāda matili pākahai chitharan, "You are created fearfully and wonderfully in the image of God," da kapisangngai. Varivarana na ili kasem chitharan, ngachee rangrang eina, kala mathāsak eina semhai da hānga. Thākha na iwui mirin hi aman masakta lei do? Yaronnala akha sāda na iwui mirin hi aman masakta lei do? Okathuili khalei saikora Varivarana semkahaiwui thili, "It is good," kaji tuiyār shichinsera. Phāhaira kaji tuiyār shichinsera. Kha mikumoli kasem chitharan, Varivarana, "It is very good." Phānāhaira kaji tuiyār hi ana shichin. Hinala proof sāya kajiva Varivarana mikumo ithumli kayākha leishida semkhala. Ithumna nganuilaga, ngalei eina mi semkhui, ngalei eina mi semkhuida mikla, khanāla, natangla, khamorla yeksanga. Mamathāthura jiakha sākhailuishita. Sākhailaga semluila, mathāda shokkahai chitharan, mibingna khuihaipaishina da, na ina mathālāk eina phārihai. Manglā makazanga, khikha masāpaiki kaji ngalei eina semkakhui chili eina tangdala, mikumo ithumwui ningna chiyākha mathāda phāringaida leiakha, na ili manglā kazanga, kasā khavaiya, kashi kaphā katheiya, mikumo ithumli Varivarana kayākha mathāda phārihai leimara do? Na ili kayākha mathāda semda leimara do? Ama khayek mi china kharin maleila ama mayekmana. Ana mayekphokranglaga a hi sāra kaji chi rimeikapta rinhaifui. Chithāda sāda, Varivarana mikumo ithumlila masemranglaga purpose akha lungli kasemna. Mikumo ithumli kasem hi, ina iwui purpose maleila, or na ina ningkachāng, phasāwui ningkachāng, or na ina okathuiwui ringkaphā chili ningchāngda, chi ungshung khavai vang kasem maningmana. Kha, mikumo ithumli kasem hi, na iwui mirin hina Varivarawui ngakek khavai vang. Aruihon yaron ngalābing kachungkhana, na i zangzangda, kharing ungshungthura jiakha, na ina ningkachāng chi, avāvana satisfied masāmirarthura jiakha, na ina sinā lupā lan ningchānglaga avāvana mamirarthura jiakha, society na nawui expectation yākha nali mamithura jiakha, ithumna khi question sādo? Mirin hili khi sāda rāokthui sākhala da bichar sāi. Kayākha tongda, iwui kaphaningla fulfill masāmirarkha va, maokthuina phāmeiya da, mi tarākhana bichar sāi. Kha leikashiyabing, Varivarana na ili kharing leida semkahai hi, na ina bichar sāra maningmana. 1 Corinthians chapter 6 verse 20 li pākha tharan, nathum hi aman mida lokhui kahaina. Na iwui phasā china Varivarawui ming tekmatei ngasaklu da hānga. Leikashiyabing, yaron ngalā akha sāda na iwui phasā kayākha tharmathengda hai. Vareshi akha sāda na iwui phasā kayākha tharmathengda phārihaida lei do? Varivarana na ili kasemwui kharing chi na i fulfill sāmilākda leila? Davidna awui phasāwui khamathang khamarang chili mayuirarthuda, gahara leikahaiya Bathsheba chili awui shimtung eina yangdalaga, rivai kasā chi theida, phasāwui khamathang khamarang chi fulfill sākhavaiwui vang, gahara khaleiya preinao chili ana somihaowa. Awui morei chi cover up sākhavaiwui vang, Bathshebawui gaharali raipammi sāthathaowa. Kha chiwui main reasons va khi do? Awui phasā tharmathengda mahaikharawui eina. Laa kashong, Josephwui khararchanli mihaomishitsa. Joseph nganuilakha wui eina chinaongarāna maleikashiya mina. Ali reject la sāya, yorkazāla yorzāya. Miwui rao sālaga okathuiwui tungli, Potipharwui preiva̱wui rao sāda okthuida khalei chili, Potipharwui preiva̱na ali phasā ngasokhavai vang sui. Kha Josephna Varivarāwui nao akha sāda, Varivarāli shitkasanga mi akha sāda, awui phasā tharmathengda haikhavai vang, ana phungda khalei otphun chila chihohailaga, moreiwui eina yamthuihaowa. Leikashiyabing, na iwui mirin Davidwui thāda phasāwui khamathang khamarongli ngaphungda leila? Na i ngaphungda lei chiakha, Varivarāna na ili kasemwui purpose fulfill masāmirarda leimana. Kha na ili, na ina Josephwui thāda moreiwui eina yamda leiakha va, moreina nali suiakha, moreili mareolakha, morei chiwui eina yamthuihairakha va, na i Varivarāna kasemwui purpose fulfill sāmilākda lei. China Vareshi akhawui khanui kasā khavā, kala ringchitheiki kajina. Isaiah chapter 45 verse 9 li, ham china ham kasemapali na khi kasākhala da mangahānpaimana da hāng. Na ina Varivarali na ili khivang eina semkhala da mangahānpaimana. Kha purpose leida semkahai chi fulfill sāmiki kajina, chi ithumwui kharinna. Kala china ithumwui responsibility na. Jishu Khristana okathuili rālaga, sinā lupā lan, keinung khamathā, kala okathuiwui thangmet awor, theithangmeilāk kahai, tarākha phārilaga mazatlākmana. Kha Jishu Khristana okathuili kharā hi, Varivarana ali chihokharāwui purpose chi fulfill sālaga zat. Kala Jishu Khristana okathuili rālaga ringkachithei, awui kasā khavā chi Vareshi ithumna tamkhuimili haokida, chiwui vang eina Vareshi ithumna Jishu Khristawui zakli yanglaga ringlu, ringlu kaji chiwui vangna. Na ina okathuili ringlaga khamathā tarākha sākahai, phāreklāk eina ringkahai, kala sinā lupā lan tarākha mathuisangmi china na ili phaningungki kaji maningmana, leikashiyabing. Kha nana ringchithei kahai, nana okathui hili kathāda ringda leikhala kaji china, na iwui mirin kānthuihai sālala, generations bingna nali phaningki kaji, china phaningki kajina. Kala china mirinwui khamayang chi fulfill kasāna. Solomon okathuili thangmeimeikap kaji awunga, pangshapla ana singmeithui, ana Varivarali yaronlaga mapharākakhui, Varivarali yaronlaga maphākakhuiwui regrets chi athitla mashungda lei da Bible li hāng. Hashokmi 12 wui verse 1 li ithumna kapā chitharan, yaronshapla Varivarali phaningunglu da hānga. Yaron ngalā kasāda na ina ringda leilaga Varivarali phaningda, Varivarali na iwui morei chi hamsangda, Varivarana ringngasakngai mirin chongza chi ringakha, na i regret eina mathimara. Solomonna phasāwui khamathang khamarom hina awui mirinwui akachang ringkaphā chi china da leira da ana ngalā thingkha da khui. Ngazap yangsera, okathuiwui sinā lupā lan sāsāla ana nganamtap eina lei. Kha china ali mirinwui khamayang chi machitheimana. China ali fulfill masāmirarmana. Chiwui vang eina ana Ecclesiastes chapter 12 verse 8 li, "All is vanity." Saikora hi aremawui aremana da kahāng chiwui vangna. Leikashiyabing, na iwui mirin Solomonwui thāda okthuida leila? Solomonli Varivarana thangmetla aworla sangmilāka, kha ana utilize masāthithumana. Isaiah 43 wui verse 4 li, mikumo ithum saikora hi Varivarawui mangāliva aman sakmatailāk kahaiya mikumo mangna. Chiwui vang eina ana ithumli mi eina ngatangkakhuina da hāng. Arui ithumwui Vareshibing, matailāk eina yaron ngalābingna mirin hi pailāk eina samkaphang chithāda, mirin hi seihā sākha ngalāngda mihaoki kaji chithāda, pailāk eina aja pokha akhama mihaoki kaji thāda phaningda khalei chi akshida machukmi ngasakngai. Na ina pailāk eina kaphaning, na iwui mirin hi Jishu Khristawui vangva, Varivarawui vangva aman sakmataina haokida khayon makhalei Proho Jishu Khrista chili okathuili rālaga rāthikhami chi, nana aman maleimana da shānkakhui nawui mirin chiwui vang rāthikhamina. Thākha na iwui mirin aman maleido, maleida leido? Na iwui mirin maphaningpaida leido? Varivarana na ili kasemwui purpose chi fulfill masāngayida leido? Leikashiyabing, atam leilaga Varivarali mai ngareiungsa. Mirinwui aman kasak theikhuisa. Yaron ngalā akha sāda okathui kahor, okathui machi akha sāda okthuilāksa. Mibingna nawui mirin chili ngashanrālaga tamkhui khavai mirin hi ringsa. Mikumo ithum saikora hi kachichāwui lairik kapingarokserda khalei. Nawui lairik chili nana khi kapisangra khala kaji nawui pāngli lei. Nawui lairik chili nana kashi kapisangra ka, kaphā kapisangra khala nawui tungli lei. Nawui ringkachithei china nawui lairik kapiki kajina. Mi kateibingna nawui mirin mihaokharā chitharan, nawui mirin pākhayang chitharan, tamkhui khavai leisāhaiakha, nawui Varivarana nali kasemwui purpose, mirinwui aman kasak chi theida ringlākda lei. Kha nawui mirin chili tamkhui khavai maleisāakha, nawui Vareshi kasā hi akshida retrospect sāluishitsa. Akshida phaningkhuiluishitsa. Laga mirinwui aman kasak chi theikhuisa. Varivarawui kharinga tui shākhi sākahai hi shongfa khui, kashatung kala lungkatungli yaokasanga phā mangasāngasakhaisa. Kha ngalei katung apamli yaokasanga phā ngasāngasakta, mibingna athei chila phāshaida, Varivarali masotmida, Vareshi ringda phākasang chuisangranu.